solanasang tontong sende ke si tamu suleki sia parannu ke si dupa kaboro omi ki lante penanda bisaran na puang matua umpamatan na pena ulendui channel YouTube YKB Bahasa Toraja. Kadang na puang tu lata basa lan atu yate dia lalame penggoran na rasulu pasala apa angka misa saya lako apa dolo lata basa tu kadang na puang may komita basta bayang. O puang tontong bangkan ni mak kurre sumanga si tuang kasendian di olo malabi mi. Tontong tu mama semi pak kabro mi, pak pasake mi lempan lantai katuangki. Pagarri ka di damin tu salah budangki puang, angki si patok la umbasa itu kadami. Ya ke mamali kan ni umbasa o puang pena masalo. Patudu kan ni tujuh nak katonganan mi. Pabatta kalang katuangki umpu kau mi. Lansangan na puang ki puang Yesu ki mas tambayang. Amin. Apa Buddha mo tu tahu rangi tu kada iya to mak patongan. Ya tu muane agi-agi limang sakmu. Pasala apa angka apa pak basanta lan atu to temo na dipakondi na kuah dipului ba atu dilelek ni apa salobo-lobo na. Sulu solanasang tu tontong dipakaborok lan kuah Yesus Kristus. Ya tu kama jorenan nah tu aluk kasaranian. Mukumbang unting ngayo sakalangan siapa pakario-rio. Ya tu susin na to taeraan namane dari to temo manna. Belanna ya tu susin na temai. Banuan na puang matua ditutui, ba tu na tutui tau senga. Sia iya temai kami nomban langan puang nasak kalangan ni Buddha tau dia lutut tondok nani terro tuto Buddha tang umpatongan puang Yesu inang tempon dia pamai anna ya tu kaloboran sia ka titaleranna kasaranian manasak kumua nasak kalangan ni bang tahu senga tu temai tu usanga kalena untoi kuasa sia ka no koran apa moy anasusito ya tu aluk kasaranian inang tontong bang lobo sia mempak ka adna membuah. Suluk solanasang tu di kamasailan puang Yesus Kristus. Pak basanta diona karena puang matua lan atu tu Timote. Umpulelian itu diona Petrus sola Yohanes tu marasan. Unnada itu Buddha lan banwanna puang matua. Apa ia tu papangadarna ya tu pangadaran ya to umpabok turusa ina lako to mana to Yahudi napo urung ya tu batu pira-pira to Parisi si solamin tu to kampai banona sia ya duka tu saduki saya lako Petrus na Yohanes ya te tau ya te mai tae naporai ondong pi anna tae namorai utarimai tu diona pak pangadaran diona ka malik bangunan na tomate. Ya moto anak tingkan ni tu Petrus sola Yohanes. Apa? Ya tu pak pangadaran ya to menuaka mo. Melo mo lantangak na menuaka melo mo. Lantangak na siapa na to Buddha. Ya moto anak mak patongan mo laku puang Yesus. Suluk kaborok lan puang Yesus Kristus. Ya ke di saburan tomak patongan meki laku puang matua. Batonan na kumua lasak kak duka tu kaleta ule tu pena lambu tah. Sia lama toto tu kapatonganan tak ke la unting ngayo ki rupa agan. Tu la usak kalangan ni tu kadan na puang matua. La di pak pangadaran. Sia dak duka antalepeng batu maselo ke tae opi anabu tu temei kara-kara katuan magasa sangadinna lama tangkin bangki sia lama parandan terruki lan kapatonganan matoto lako puang lan ulingkai te katuan pak kamasyanna puang matua iya teh amin tamas sambayang kikurre semangat tu pak kamasyan mi puang
lamintu allo katuangki ulendu ba mak rupa-rupa pak pasakki ondong pi opuangki kure semangat tu kadami rampola ko kami tutemo pabattakan opuang pakinakan tontong pak pangadaran itu duna katongan lansangan na po ang kipong Yesu kikure semangat itu nanti amin rampoin de totu kadan na po ang matua karangilan atu yate tontong bangki palang kuma tang lama tak ka ki isolanasang siang tala tang lana bos tak ki isolanasang la un subscribe ite kadan na puang sia umpak bagian ni na puang matua tontong umpasidia ki kamarampasan kure semangat